Nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase Nairobi boikeranu gokoretera amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Inyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Dotindizitv.net Erieta riane Frida Kerubo na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Joshua Auta ikaransa oike erinde ngomanye ase enchera y'obweng'e. Tosika tonyegera nkoirana nde ase egeka egeke kere bosio erinde ngomanye amange. Ingochaka kegima omwanchi omorieria nigo ngokomanya buna abegenwa b'edini y'Egeislamu nigo bagenderete gochengera Eid ul Adha ase ense yaito ya Kenya. Abarai be chidini ao nigo baborigwe kwenekia omorembe naboigo gosiira bari batabwati. Korende koreng'ana nabegenwa ase edini y'Egeislamu nigo bagochengera rituko eriga ase bakomoinyora omobania Ibraham oyio obete gakorua omwana oye Ismail. Amejilaza katika shingo ya mwanawe. Mwenyezi Mungu akamwita Nabii Ibrahim, ya Ibrahim, qad saddakta ruya, ewe Ibrahim, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, mwache mtoto wako usimchinje. Mwenyezi Mungu akampatia kondoo alionenepa awe ni mwenye kumchinja. Ndiyo maana, ndiyo maana ikifika siku kama ya leo tunachinja udhiya tukifata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim. Allah azipenda ni siku ya leo ya kuchinja. Mbuzi iko 16,000, 10,000, 12,000, 13,000. Iko ghali juu kile kitu, mbuzi imepanda, customer pia hakuna, wale wale amenunua pia pesa hakuna. Mtu amekuwa amenunua mbili, leo amechukua moja tu. Sasa biashara sasa Chingaki echio boigo nigo gochengerwa okwo kwaba gokwenekigwa ime y'ekaunti ya Nyamira ase eng'encho yaye nigo bakomoinyora omobania Ibraham oyio obete gakoborigwa korwa omwana oye Ismail. Korende nigo yarorokanire buna ogochenga okwo nigo kwabeire ogotofauti kobwatikana nemiaka eyio y'amaega ase abange bataba bagochengera ase keria bagoteba buna nigo ebinto biakinire amagori. Korende gokwana Omoimamu Hassan Omar korwa ase omosigiti ime y'ekaunti ya Nyamira nigo aborire abarai gocha amo naboigo koenekia omorembe botambe. Ni siku ambayo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambapo kwamba wenzetu wanamuita Abraham, hii siku alikuwa ni siku ya kumtoa mwanaye wa kipekee ambaye ni Ismail, wenzetu wakimuita Ishmail. Zaidi ya kusema kwamba kile kidogo tulichokuwa nacho tuweze kuwagawia wale wasiojiweza na wale wanaojiweza angalau, na tuone kama Mwenyezi Mungu atatujalia, atujalie na tufikishe mwisho mema inshallah. Igo bono nkobatebia ba abanto bonsi pi, bono minto baria batari abaisilamu, mochame tobe amo tobe egento ekemo. Rais wetu ambaye ni William Ruto pamoja na kinara wa Azimio ambaye kwamba ni Raila Odinga, na waomba mje mkuwe kitu kimoja, mjadiliane mpate kusikizana na muendeshe Kenya hii pasina kuwa na kutupiana. Ase abegenwa b'edini y'Egeislamu nigo tokobaganeria Eid ul Adha engiya chingaki bagendete gochengera korende gotigana nayo na gocha emase eyemo goika ekaunti ya Kisii. Nigo ngokomanya buna abamenyi b'ensemo ya Gomba ime ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii nigo besokire bene nabo igokorobekana kobwatikana nechipara chimbe korende nigo babere bakoboria abarai chingaki bari gosanga nigetaseni kia Ndizi TV wesokia bene kiegera nigo babere bakwebwa ase geke getambe ase ensemo ya magenderero nigo baganirie chipara chibe chikorosigwa ase babakoerera emechando bagwetera anene chingaki embura egotwa Bara yaremirwe yatigeirwe etaracha, ntitwatigirwe ma. Baminto twakure, motagotoroseria epaara abana baito barigie chibesa, mbakobarika babakore, ntobwate ebirema intwe ntobwati birema, bande ntobwate ebirema mbirikire ng'a ntogana korora intwe ntobwati monto oyio, bono ase esiero tokonya goita igo chikura chikoera, konya oyo otatobekereti ng'a oyo akia atebi nigo mbagochakera, nchakire koirorera chipara chinde chiarosigwe korwa. Pigipigi eye iga ekero embura yature ntori goeta para eye iga. Buna bono iga omwana andwarire botuko ore kogenda kogonkia, etwasinywa nonya nokorangeria egari gocha iga iga twamobogoria, twamoira mpaka gesonso twachia korinera egari ororo. Igo bono, enka epara buna eye. Buna mwaikire korora, para teiyo. Embura emochani etu igaa ng'a nonya ne chipigipigi nchiri goeta. Omobere tokobogori rogoro. Abanto ebagokwa twatiga bonchari, epaara eria ekorwa gesonso gochia igonga, noo togotiga omobere abanto babogorire ko bareta gocha igaa. Ntwanya korora stima, abanto baito bande bakorora ebibeya, buna bono amaguta achiire igoro, ntomanyeti nki bagocha kororera. Ekeombe gia Iranda Community Health Promoters nigo bagenderete korwa obokoreri aa gochia ase ebinyoro ande mono gosiira baria batari kwenyara. Gati y'obokoreri baria bagenderete koenana ng'amo na okooma chinyomba naboigo koeneke buna ngosibia bare abanto baria babwate omochando bw'echinda. Gosangana egetaseni kia Ndizi TV Nigo baboririe abamenyi b'ensemo eyio koenekia obochenu bw'ekerengo kia igoro mono ase baenekire buna nigo bagendete gosiira abanto ao ase ekenyoro ekio. To igere y'ogokonya abanto korwa ase ebinyoro ime. Aba twensi pi ase ase ekiombe eke giaito, igo tobwate chinyomba goetania emia eyemo togotaarera. Na igo togotaarera abanto babwate amarwaire ao ao, amakong'u ao ao. Tokobarifa gochia chinyagitari. Igo rende twacha twacha korora omorwaire orenge iga iga, otari kwenyara, twacha komoomera enyomba, twacha komosibia nabwate obokong'u bwe chinda, twacha komosibia chinda. Ase engencho y'ogokonya omorwaire orenge abwo tomosibie chinda na komoomera enyomba. Ase engencho y'egasi nere togokora buna community health promoters. Engencho ekenyoro eke kiane chinda, timanyeti gose nokoragereria gose ninki, lakini rende egento nkeri ng'a lasima togenderere kobwaterana abanto baito rigere gose change nebe mono to maintain obosafi. Omobishop omoyia omochore John Omangi ase ekanisa ya ACK ya Upper South Nyanza eyio egotoka ase orogongo rwa Gusii nigo aboririe abarai aa gosiira enchiri Naboigo kweneke buna ngosukere bosio gokwana nigo aerera ekerenga ki'egesasimero ekio, naboigo koerera aria baganetie goikerania aase amatuko a bosio. My name is John Orina Omangi, the Bishop-elect for the Diocese of Upper Southern Nyanza, Kisii. It's in this regard that we call upon uh, the Gusii community leaders and people at large and people of goodwill uh, to support this new diocese which has been born out of the greater Southern Nyanza uh, diocese. For us to reach where we are, we had a vision and a mission which has uh, uh, led us to this far. We had five areas of operation, or five objectives, whereby number one was uh, uh, evangelism and outreach. We have accelerated that for the growth of numbers. We also did leadership training and development as objective number two. Number three, we did resource mobilization and investment, uh, which we have done here and there. Number four uh, was community services, which we have tried to do with uh, mega resources that we get from Christians, then partnership and networking. Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo ariire eira koimokeria egetambo kere getindi baria bakounereria abaremi b'etugo y'amabere. Aya nigo ayakwanete chingaki abete kagokora etaro yaye ase ekampuni y'amabere ya KCC ase ensemo ya Dandora ime y'omochie o Nairobi. Boigo nigo ariire eira gokora amaonchorerio ao ande mono ase okoenekia buna esecta y'amabere ngokina ere. Safari yetu ni rahisi, ni kutoka 52 shillings per liter kwa shilingi ngapi? Sitini. Alafu vile waziri amesema tariki tano mtu apate haki yake on fifth, kwa sababu hata wale watu wanatufugia manyumba wanafuga tariki tano, si wanafugaga tariki tano? Yeah, hii tariki tano ni mzuri. Wale wanalipwa walipwe, wale hawajalipa nyumba wafungiwe. Lakini it is wrong wafunge nyumba tariki tano na wenye kulipwa hawajafanya nini? Sasa lazima ifungwe kwa sababu watalipa na nini? So hii fifth of every month I think is a good date in all aspects. Kila mtu alipwe na yeye afanye nini? Alipe. I think it is fair. Omogavana bw'ekaunti ya Kakamega Fernandas Barasa nigo abetire ase inse y'ebudget y'omwaka bw'echiribu bibere emerongo ebere na isato naboigo omwaka bw'echiribu bibere emerongo ebere na inye erio koeneki obokoreri ao ase ekaunti eyio ngochaka bore. Korende chisector ao nigo chiabeire chikobagerwa chibesa ase obokoreri borachi gochaka bene etariki eyemo omotinyo gatano na kabere omwaka oyo iga. Nyora ekaunti ya Kakamega ngati ye chikaunti chiria chiakorete buya ase ogosangereria ebango. The Ministry of Agriculture is 1.2 billion Kenya shillings. Health for development, largely on equipment, is 639 million Kenya shillings. Education, with great focus on ECD and county polytechnics, in terms of improving their infrastructure, we have 481 million Kenya shillings. Then roads, infrastructure, public works and energy, we have 1.3 billion Kenya shillings. Land, urban housing, urban development, housing and physical planning, 514 million Kenya shillings. Omowaziri o Labour Francis Bore nigo ayanekire buna nigo eserikali yerure ase okoenekia buna abasae nkoenyorera bare emeremo ase ense yaito ya Kenya. Aya nigo ayakwana chingaki are gosioria egetii gie chigosori chia sketching ime y'omochie o Nairobi ase abarai ao baba bagoikerana ase ayanekire buna nigo eserikali egendete kobwaterana nababwatani ao ase okoenekia buna nkonyora bare amabaga amange ase ensemo y'abasae erio koenekia buna abasae nkosirwa bare naboigo koegendereria. This is a very big investment, and apart from the big investment, many, many Kenyans have been employed. I'm told Kenyans that have been employed in this project are about 400. And I want to take this opportunity to congratulate the owners and to tell them this is the way to go. Thank you for creating jobs for Kenyans. Thank you for giving a chance to Kenyans to work. We've employed over 400 people and we expect to employ even more going forward. But right now we're starting with the 400, and most of them, even the skaters that are skating with us right now, that are going to train people to skate, the skaters that skate in Nairobi town most of the time in Sundays, they usually don't have a place to skate, but right now they have a place to skate. They're having fun while they're earning something at the end of the day. Now it is going to be a good sport, a sport where you can just come and enjoy yourself. But more importantly, for our kids in Kenya to learn, and especially Nairobi, I want to tell them, Nairobi, we don't have many fields where kids could go and play. So today we are happy to see such a venture, and a venture that will take in young people who will now move on. So Nairobi now becomes the hub in East Africa and Africa in general to make sure that the kids and those people that skate get an opportunity to showcase their talent and display their talent along here instead of doing it in the streets. And of course, expand their skating prowess within a secure environment within parklands. Ase ensemo ye chigosoria omwancho omoria nigo ngokumanya buna nigo ekemina na egetindi kiaba gekoenekigwa rituko ria rero ase egetii gie chigosori kia Gusii Stadium ase etimu ya Shabana FC yaba gekominana na eria ya MCF. Etimu ya Shabana nigo yenyoreire obobui ase yaba gekobeka chigori isato ase eyemo. Nkomanyigwa ng'a goikera bono iga nigo etimu ya Shabana ebwate chipointi emerongo etano na ebere ase ensemo ya National Super League ase korende etigareti chigemu ibere chioka. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oria onio naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebi iga, korende tosuka tonyegera gekoraga ensa eyemo, ayio namange noyonyore ase enchera y'oboikeranu. Korende inyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Ndizitv.net. Magega chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene, nere John Kebati. Twabe tokobwata nere Joshua Auta ase ensemo chi'ebiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo tosuka tonyegera, Papa Siko ngosoare ase egeka egeke kere bosio ase omoroberio bw'echingero. Twara oborigereria bore obuya. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao ao bi'oborundia bwe chigari na bokwegera ekerengo gia A2, B1, B Automatic, B Professional, C Light Truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE Heavy Trucks, F PWD chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B Executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mburia buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima, aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborundia bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarire ime y'orogongo rwa Gusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV, nigo togokoiraneria ng'a mbuya mono ase okogenderera gotorigereria na gotosira kera rituko ase emeroberio yaito yonsi chinsa 24. Bono onye kende giakorekanire ase ekenyoro kiao ekio otagete otomanyie ase obwango mono, abwo ndaisi beka enamba eye ase esimi yao, Enoti isano na ibere, inya isato, isano nemo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti obwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Prof ekero kwaba ase university ase emiaka ikomi na ene, koreng'ana naye endoto yao onyaikirana? Bono abanto baminto mbuya risuba rino rigiya, totebe nakwana ritang'ani ekero twanyora techata. Edream yane etang'ani yaikeranete. Bono ase buna nimanyete ng'a ekare nabete bono koba evice chancellor, na nimanyete ng'a nare kobera ororo chitamu ibere, chire 5 years, 5 years. Igo nabangete ng'a by the time I leave in 2023, intwe nanyora nakorire. I think ndatebe my dreams nchire achieved the almost 90%. Echengereria, ntwarike ebitabu binde twarikire igoro ya kwerende ya the Kisii resistance against colonial rule, ntwarikire ebinto igoro ya soapstone industry in the, among the Gusii, twarikire na ebitabu binde about the ethnography of the Gusii, ning'endererete korika egetabu kende nkorika kere very comprehensive, kero kegokwana igoro y'amang'ana a Kenya. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore, magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza